Hello everyone សូមស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីរៀនភាសាអង់គ្លេសជាមួយនឹងសាលាសិក្សាសម្ពមាសនៅមេរៀនទី3តាក់ទងជាមួយនឹង pronoun plus be plus noun ហើយនេះគឺជាមេរៀនទី3នៅក្នុង grammar មួយគឺនិយាយអំពី basic English grammar and structure អ្នកទាំងអស់គ្នាបានរៀនរួចទៅហើយនៅមេរៀនទី1តាក់ទងជាមួយ singular noun plus be plus singular noun មេរៀនទី2តាក់ទងជាមួយ plural noun plus be plus plural noun ហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមលើកយកមេរៀនទី3គឺតាក់ទងជាមួយ pronoun plus be plus noun Okay let's start the lesson with me Okay នេះគឺជា structure នៅក្នុងមេរៀនទី3គឺ pronoun plus be plus noun ហើយនៅក្នុង pronoun ខ្ញុំសូមនិយាយអំពី subject pronoun នៅពេលនេះគឺមាន7 subject pronoun គឺមាន I he she we you guys អញ្ចឹងខ្ញុំសូមបង្ហាញតែម្ដងតាក់ទងជាមួយនឹង I គឺសំដៅទៅលើ if is for me គឺមានថា I គឺយើងប្រើវាជាមួយនឹងខ្លួនយើងផ្ទាល់ឧទាហរណ៍ថាSeth is a teacher Okay Seth is a teacher ខ្ញុំនិយាយខ្លួនឯងអញ្ចឹងខ្ញុំអាចនិយាយថា Seth is a teacher ទេខ្ញុំទៅនិយាយថាI am a teacher. Okay, អញ្ចឹងគឺសម្រាប់if for me ឬក៏ myself. ទី2គឺ you គឺសំដៅទៅលើ one person ហៅថា singular ដូចជា you are a doctor. យ៉ានៅក្នុងនេះខ្ញុំដាក់ you មាន2ដោយសារ you មួយប្រើជាលក្ខណៈ singular you មួយប្រើជាលក្ខណៈ plural. Okay. He it is a man. Okay សំដៅលើមនុស្សប្រុសគេហៅ male she is for the woman គឺសំដៅលើមនុស្សស្រី it is a thing or the animal ដូចជា dog cat monkey ណាឧទាហរណ៍ we គឺសំដៅទៅលើកន្លែងនេះគឺសំដៅលើmyself and someone else មានថាខ្លួនខ្ញុំផ្ទាល់ហើយជាមួយអ្នកផ្សេងទៀតយើងដាក់យក subject pronoun មួយគឺ weពួកយើងអូខេអ្នកអូខេអាចកន្លែងនេះគឺ plural noun និយាយថាអ្នកទាំងអស់គ្នា they គឺ is the other people other people មានថាគឺជាមនុស្សផ្សេងទៀតអូខេអញ្ចឹងឥឡូវនេះយើងមកមើល verb to be តែម្ដងអញ្ចឹងតើ I ប្រើជាមួយអីអញ្ចឹង verb to be មានតែ3ទេគឺ am is are ណា verb to be គឺមាន am is are អញ្ចឹង I ប្រើជាមួយ am I am a student ខ្ញុំគឺជាសិស្ស B you are a doctor អ្នកគឺជាវិជ្ជបណ្ឌិតhe is an engineer okay អញ្ចឹងយើងនេះគឺ noun ទាំងអស់ណានៅខាងនេះគឺ noun ទាំងអស់បាទ she is a nurse it is a cat ណាវាគឺជាឆ្មាទៅ okay we are student ពួកយើងគឺជាសិស្សទៅ you are teacher អ្នកទាំងអស់នេះគឺជាគ្រូអូខេ they are workers ពួកគេគឺជាកម្មករអញ្ចឹងនេះគឺជា structure ទី1គឺ pronoun plus be plus noun អូខេកន្លែងនេះគឺខ្ញុំនិយាយអំពី pronoun ដើរតួនាទីជំនួសន័យឲ្យនាមមានថាសព្វនាមជំនួសន័យឲ្យនាមខ្ញុំម្ដងទី1 Jane is my friendដោយសារតែ Jane គឺជា female អញ្ចឹងយើងត្រូវទៅប្រើ she is a nice girl okay Jane is my friend she is a nice girl បើយើងគិតថា Jane ជា boy ជាប្រុសវិញជា man វិញយើងប្រើថា he okay មួយទៀតគឺ Carl is from Germany អញ្ចឹង Carl នេះគឺជាមនុស្សប្រុសមកពី Germany អូខេអញ្ចឹងយើងត្រូវប្រើ he is student អូខេមួយទៀតគឺ my and Carlos are my friends អញ្ចឹងក្នុងប្រយោគទី2តើយើងយក pronoun អីយកមកជំនួសគឺយើងយក they are from England អូខេអញ្ចឹងមានថា pronoun នេះក៏អាចដើរតួនាទីជំនួសន័យឲ្យនាមហើយវានៅក្នុងវាដើរតួនាទីជាមួយនាមហើយនៅមុខប្រយោគគឺយើងប្រើ pronoun plus be plus noun អូខេឥឡូវនេះខ្ញុំសូមលើកយកអំពី contraction ជាមួយនឹង verb to be ព្រោះថាអ្នកនរគ្នាជួនកាលយើងលើកគេនិយាយថា
I am a doctor ដល់ពេលម្នាក់ទៀតគាត់និយាយថា I am a doctor អញ្ចឹងមានថា I am a doctor ឡើយនេះគឺវាគឺជា contraction មានថា the sentence that make it short មានថាប្រយោគមួយដែលគេបង្កើតហើយគេបង្រួមវា I am ទៅជា am អូខេដូចជា I am a doctor I am a doctor he she is a student ទៅជា he's she's a student yeah he's a student she's a student okay it is a dog អញ្ចឹងទៅ contraction គឺ is a dog okay មួយទៀត we you they are teachers អញ្ចឹងទៅជា contraction គឺយើងប្រើ we are you are or they are teachers នេះគឺជា contraction ជាមួយនឹង verb to be អូខេមួយទៀតខ្ញុំសូមបង្ហាញអំពី how to make the negative sentence ជាមួយ pronoun plus be plus noun អញ្ចឹងក្នុងកន្លែងនេះគឺខ្ញុំចង់បង្ហាញថានៅពេលដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់បង្កើតប្រយោគនឹងទៅជាប្រយោគបដិសេធយើងគណយក not យកមកប្រើមកដូចជា I am not a girl ទៅជា am not a girl អូខេមួយទៀត she is not my friend okay she is not my friend ទៅជា contraction យើងនិយាយថា she isn't my friend អូខេអញ្ចឹងនេះគឺមិនមែនជាមិត្តភក្តិរបស់ខ្ញុំទេមួយទៀតដូចគ្នាដែរប្រយោគនឹងត្រូវដូចគ្នាគ្រាន់មួយគេទៅសេវែងមួយគេទៅសេបែបខ្លីមានថាគេបង្រួម verb to be ជាមួយនឹង not ដូចជា isn't មិនមែនជា is not អូខេ he is not your competitor គាត់មិនមែនជាអ្នកគូប្រកួតជ័យរបស់អ្នកឯងទេអញ្ចឹង he isn't your competitor okay it is not an alligator it isn't an alligator okay មួយទៀត we are not pilots ទៅជាបដិសេធ we aren't pilots okay មួយទៀត you are not a teacher ទៅជា you are not teachers មួយទៀត you are not officer ពួកគេមិនមែនជាមន្ត្រីទេអញ្ចឹងឡើយនេះគឺនិយាយថា they aren't officers អូខេចឹងនេះគឺជាទម្រង់ស្របអញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងបានរៀនstructure ក្នុងមេរៀនទី3គឺ pronoun plus be plus noun ហើយខ្ញុំក៏បានបន្ថែមទៅលើការបង្កើតប្រយោគបដិសេធក្នុងនោះដែរអូខេដើម្បីឲ្យកាន់តែច្បាស់យើងអ្នកនរគ្នាចូលមកធ្វើ quiz ជាមួយខ្ញុំវីដេអូទី1ទី2ខ្ញុំបានដាក់ quiz ទេប៉ុន្តែចាប់ពីវីដេអូនេះតទៅគឺយើងមេរៀនតទៅយើងនឹងដាក់ quiz ដើម្បីវាស់ស្ទង់សមត្ថភាពថានៅពេលដែលអ្នកនរគ្នារៀនជាមួយខ្ញុំរយៈពេល5ទៅ6នាទីនេះតើយើងអាចយល់បានប៉ុណ្ណាហើយអាចអនុវត្តលំហាត់ត្រូវបានប៉ុណ្ណាអូខេខ្ញុំមានលំហាត់ចំនួន10ក្នុងការអនុវត្ត pronoun plus be plus noun អូខេសំណួរទី1យើងគ្រាន់តែ click ទេយើងគ្រាន់តែរើសយកចម្លើយអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងមើលវីដេអូនេះសូមមេត្តាផុសបន្តិចមកមានថាមានតិចសិនយើងមើលលំហាត់ហើយយើងសាកធ្វើហើយខ្ញុំនឹងបង្ហាញkey answer នៅលើតែម្ដងអូខេសំណួរទី1 I a doctor ទី2 Nara and Jane students ទី3 she a student you're a policeman អូខេអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាតើរើសយកចម្លើយមួយណាដែលត្រឹមត្រូវក្នុងសំណួរទី1អញ្ចឹង I យូរទៅយើងប្រើជាមួយអីគឺ I am អូខេ Nara and Jane គឺជា plural noun ជាមនុស្ស2នាក់អញ្ចឹងវាជា plural noun ហើយក៏វាជា plural subject ដែរអញ្ចឹងយើងយកអីគេគឺយក are Nara and Jane are students សំណួរទី3 she a student she is she are or she am yeah she is a student សំណួរទី4គឺ you are a policeman អូខេសូមបន្តនៅសំណួរទី5ទី6និងទី7បន្តទៀតអូខេកន្លែងនេះគឺរៀងប្លែកបន្តិចដោយសារតែខ្ញុំដាក់រូបភាពយកមកបង្ហាញដើម្បីជួយអ្នកនរគ្នាមើលរូបភាពហើយបំពេញ sentence ឲ្យបានត្រឹមត្រូវ An engineers យើងមើលរូបភាពនេះមើល he is she is they are ឬក៏ it is អូខេតាមមួយណាជាចម្លើយត្រឹមត្រូវ
chẳng dừng mờ máu cũng có chỉ man chẳng dừng thá he is an engineer. Okay, number 6 students dừng mờ rụp hiệp ní từ miền satra ná chạp vì pin làm tàu hai từ they are for student tại dùng prai kể he is she is they are rồi có it is chẳng dừng tàu tàu prai để they are students. Okay, number 7 she is a teacher. She is a nurse. Ta mui nè cái nhầm đạo chùm lại miền 7 is isn't are and isn't is chẳng dừng mơ chùm lại tặng bay nâng chùm lại nó để dừng kết tham mình trao sót cứ chùm lại tí phí ở trời tề chẳng miên là chùm lại tí muối nên chùm lại tí 7 chẳng dừng mơ rụp hiệp chẳng cứ chuyện nurse mình đi teacher đây chẳng dừng đạo thá she isn't a teacher, she is a nurse. Okay, chùm lại tầm tới cứ she isn't hai năng she is. Okay, so mình to sầm nô thì bằng bay đó sầm nô thì đó. Okay, question number 8 their pens or their books. Okay, dùng mơ đọc này chẳng dùng mơ máu bịch trán ta rụp hiệp này cứ sầm đào là refer to books or refer to pens. Okay, chẳng cứ sầm đào là sầm tốt cứ sầm đào là bịch chẳng their pens they are books. Okay, sầm nô thì bằng buồn I a workers, I a doctors. Nhưng mà rụp hiệp I am a worker, I am a doctor chẳng pì chẳng ở trời tế cái ở chùm lại mẹ tha khi em cứ chia cả một có khi em cứ chia về chạm mình đặt bàn tay rụp hiệp cứ sầm đào lớn cả một cổ chẳng I am a workers, I am not a doctor chẳng chùm lại nít cứ chia chùm lại đặt tầm trào. Okay, sầm núi trong cái we pilot 8 mươi nay chùm lại tầm trào M is R chẳng we cứ chia we pride chung với kế nên học này bàn mơ mê đến nhom bị muốn chẳng we are. Okay, we are pilot. Okay, mê đến kiếm chọc hái sân không tha lâu sài nên học này chui like rồi share rồi subscribe bà sân bà khơi mê đến trong page slash Sampao Meas xong chui likeនិង share ដើម្បីឲ្យខ្ញុំមានកម្លាំងចិត្តធ្វើបន្តទៀតនៅមេរៀនបន្តទៀតជូនអ្នកទាំងអស់គ្នា. អូខេជួបគ្នានៅមេរៀនទី 4 តាក់ទងជាមួយនឹង be plus adjective បាទអរគុណសូមជម្រាបលា